Njengoko sikwinyanga yolutsha, ubuhlali Buzani onamashumi amabini anesithandathu iminyaka ubudala, uqale amashishini amathathu aquka isilrha esibizwa ngokuba yikasi gatyana inkaba yalo iseMdantsane eMonti eMpuma Koloni, laafumana intshisakalo yokuba ngusomashishini kumama walo ngasekhoyo. uBohlale Buzani ngusomashishini ophuma izandla kwishishini lokuhlamba imoto, unayo nendawo yokucheba. Ekunye noogxa bakhe kweli shishini bafumana inkxaso yendawo yokuchebela kwi-National Youth Development Agency emsebenzi ukuxhasa ulutsha ukuhlumisa amashishini alo. Unayo nesilrha ethi yena esekwikni kwalapha eMonti awanikwa ifuthe lokuyiqalisa ngumama wakhe ongasekhoyo. Waba nefuthe kakhulu because bengumuntu wayiparamedic yena, but ixesha elininzi into wayenza wayekwazi ukuze amithi ends xa kuphela inyanga athengise isubek kunye neebhega patties ngetyala elokishini. So ndaye ke ngondiqhela nam laa ndikhumla enye imini ingenadatha, wathi fundini nawe xa kuthengise. Ndaqala apho ke ngokuthengisa ibhega ndaphela ndithengisela neefama njalo njalo. So isikakhulu ke esi spirit sothengisa ndisifumene kuye. Kule nyanga yolutsha uthi kontangandini kubalulekile ukuqala kancinane ishishini kuba inkqayi kakade ingena ngentlontlho. Nam andingomntu perfect, nam ndikhule ndingumntana endilapha elokishini. There was opportunities oba ndisela utywala, there was opportunities uba ndingene kwi-drugs, but eyona nto endinothi uba ikwazile undigcina ndibe ngulo mntu ndinguye ngamaphupha am. Nanjengoko ulutsha lwango-1976 lwalulwela ukubhangiswa kolwimi lwesiBhulu ezikolweni, uBohlale uxhobise ulutsha lwale mihla ukuba luphuphe kuba kaloku amaphupha afezekiswa nanjengoko kwenzekile kuye. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndingwintsiki noyiya eMdantsane eMonti.